Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin kaum muslimin dan muslimat, jamaah subuh yang dirimasi Allah Ta'ala. Insyaallah, pada subuh hari ini kembali lagi kita akan melanjutkan pengajian kita. Insyaallah, sekarang kita sudah masuk kepada pembahasan tentang salat. Ya, jadi sebelum kita lanjut, lebbi riolo parellu irisseng makkeda agaro riasengnge sempajang. Ya, jadi iyaro riasengnge sempajang, definisinna iyanaritu aqwalun wa af'alun. Dua tellue baca-baca, nennia dua tellue gau-gaukeng. Muftatahatun bit takbir, iya engkae ripammulai nasaba takabbere, wa mukhtatamatun bit taslim, nennia ripaccappuriwi nasibawai bere selleng, bi syara'ita makhsusah, dengan syarat-syarat tertentu. Ya, jadi iyaro riasengnge sempajang. Ya, kemudian, na iyamua rokon-rokonna sempajangnge thalathata asyar, ya, 13. Ya, jadi engka 13 rokonna sempajangnge. Ya, agaro riaseng rokonna sempajangnge? Iyaro riasengnge rokonna sempajangnge iyanaritu sesuatu yang harus kita lakukan saat kita sedang mendirikan salat. Ya, narekko engka tau massempajang naseng alena, na engka rokonna sempajangnge de nafegau'i, ya, dia meninggalkan rukun-rukun salat tanpa ada uzur, na de gaga osoro'na, ya, maka de koritu nessa sempajanna. Ya, jadi pakkoling fe makkeda narekko engka tau massempajang, lalu kemudian ada di antara 13 rukun salat itu yang tidak ia tunaikan tanpa ada uzur, maka dalam hal ini salatnya dianggap tidak sah. Ya, sini teman-teman lebih kengkeri masih Allah Ta'ala. Ya, kemudian iyaro 13 rokonna sempajangnge, iya rekkuero nabage tellui anre gurutta, ya, atau dikelompokkan ke dalam tiga kelompok. Ya, kelompok yang pertama engka riaseng rukun qalbi, rukonna sempajangnge okko ilalenna ati monro. Itu yang pertama. Ya, kemudian yang kedua, engka to riaseng rukun qauli. Rokonna sempajangnge yang berupa bacaan, baca-baca. Ya, kemudian yang ketiga, rokonna sempajangnge yang disebut dengan rukun fi'li. Ya, rukun salat yang berupa perbuatan. Ya, kita pertama masuk kepada rukun salat yang tempatnya di dalam hati atau yang biasa dikenal dengan rukun qalbi. Nah, iya mua rokonna sempajangnge okko ilalenna ati monro iyanaritu nia'e. Ya, niat yang bersamaan dengan pengucapan takbiratul ihram. Ya, jadi iro nia'na sempajangnge iyanaritu okko ilalenna atie. Ya, ko magai ri wettunna takabbere ihramki. Ya, jadi ri wettunna ipoada takabbere ihram makkeda Allahu Akbar, okko toniro metto ri lalenna atitta makkeda wakkatta massempajang parellu loro, wakkatta massempajang parellu assara, wakkatta massempajang parellu mangaribi dan seterusnya. Ya. Iyanna mua iyaro ibacae riolo de'na fato takabbere ihram, ya, usalli fardal maghribi misalnya dan seterusnya, tania pa niat asenna iyaro. Ya, itu belum dikatakan niat, itu baru lafaznya niat. Lafalanna mi niat iyaro. Ya, dan itu hukumnya adalah sunnah. Ya, adapun niat yang wajib, yaitu niat di dalam hati yang bersamaan dengan pengucapan takbiratul ihram. Ya. Sini teman-teman lebih kengkere masyarakat Allah Ta'ala. Adapun yang wajib dihadirkan di dalam niat, yaitu beda antara salat fardu lima waktu dengan salat sunnah. Ya, iyaro narekko sempajang parellu, sikurang-kuranna engka tellu wajib ipahadere ri lalenna atitta ri wettutta mannia. Yang pertama, al-qasdu, ya, menyengaja untuk melaksanakan sholat. Ya, kemudian yang kedua, at-ta'yin. Ya, kita harus menentukan makkeda sempajang aga je melo ifegau, sempajang loro ga, assara ga, mangaribi ga, issa ga, subuh ga. Ya, kemudian yang ketiga yang harus dihadirkan di dalam hati saat kita berniat untuk sholat fardu lima waktu adalah menghadirkan al-fardiyah. Ya, ifahadere ilalenna atitta makkeda iya sempajang meloe utettongeng iyanaritu sempajang parellu. Ya, jadi narekko meloki pabbahasa Indonesia, ya, cukup jettoka ri lalenna atitta makkedae, wakkatta massempajang parellu loro, wakkatta massempajang parellu assara. Iyamiro wajib. Adapun menyebutkan rakaatnya, makkeda salasa rakaatin, tellung rakang, mustaqbilal qiblah, menghadap kiblat, lillahi ta'ala, itu hanyalah sunnah. Ya, jadi iro bawang wajib e ipahadere ri lalenna atitta narekko sempajang parellu, iyamiro bawang tellue. Usalli fardha zuhri, usalli fardhal maghribi. Itu narekko sempajang parellu. Iyanna mo narekko sempajang sunnah, ya, pada-padanna sempajang tahajud, sempajang tarawih, sempajang witri, yang wajib dihadirkan ketika berniat, yaitu hanya ada dua, dua mi. Nomor seddi, usalli, kemudian yang kedua, at-ta'yin, menentukan jenis sholatnya. Ya, pada-padanna narekko sempajang tarawih, Allahu Akbar, yattoka kellette'na atitta, wakkatta massempajang tarawih. Itu sudah cukup. Tanpa harus menyebutkan bahwa itu adalah sunnah dan tanpa harus menghadirkan di dalam hati bahwa sekian rakaat, sekian rakaat. Hadirin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, itu yang pertama, rokonna sempajangnge okko ilalenna ati monro, iyanaritu nia'e ri wettutta takabbere ihram. Ya, kemudian yang kedua, engka to rokonna sempajangnge berupa baca-baca. Nah, iyaro rokonna sempajangnge yang berupa bacaan dari 13 rukun tadi, engka lima merupakan baca-baca yang merupakan rokonna sempajangnge. Kega narekko ro limae bacaan yang merupakan rukun salat, de nawedding tenna ileppakeng lila, nomoro seddi takabbere ihram e. Jadi, ero takabbere ihram e, narekko engka to massempajang, na de naleppakengngi lila takabbere ihram e, maka na de gaga osoro'na, maka dalam hal ini de nassa sempajanna. Ya, jadi pada mi engkata massempajang cale-ale, pada mi engkata mabbere jama'ki, imma'ki mancaji imamki, iyare'ga to mancaji makmum, wajib koritu ri seseta ileppakeng lila iyaro takabbere ihram e. Ya, jadi ko takabbere ni faimeng makkeda Allahu Akbar. Ko takabbere kidi ko munri, musti ileppakeng tofa lila. Allahu Akbar. Sikurang-kuranna iparengkalingai iyaro takabbere ihramta, iparengkalingai daccolitta. Ya, kalau ada orang yang takbir, na nakkabawang jadi makkeda, na de gaga saddanna messu, maka dalam hal ini de nessa sempajanna, de nessa takabbere ihramna. Ko de nessa takabbere ihram e, mannessani de to nessa sempajangnge, nasaba magai? Karena takbiratul ihram itu merupakan rukun daripada salat yang berupa bacaan, ya, atau berupa ucapan. Ya, kemudian ada hal yang perlu diperhatikan di dalam pengucapan takbiratul ihram ini. Napanessangki anre gurutta ri lalenna kitta'e, engka dua tellu kesalahan mabiasa napapole tauwe narekko takabbere ihram i. Aga narekkero? Ayyamudda hamzatal jalalah, nalamperiwi hamessana lafaleng Allah ri wettunna takabbere. Ya, biasa kata takabbere makkeda, Allahu Akbar. Itu masolang takabbere'na. Karena kenapa? Itu merubah, naurubawi bettuanna Allahu Akbar. Yang tadinya Allahu Akbar, Puang Allah Ta'ala maraja atau Allah Maha Besar, naiyakia narekko nafallampe'i hamessana lafaz Allah, makkeda Allahu Akbar, tarubai bettuanna makkeda maraja tongengga haro Puang Allah Ta'ala. Jadi berubah maknanya, berubah menjadi istifham, berubah menjadi pertanyaan. Hadirin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, kesalahan di dalam mengucapkan takbiratul ihram, iyanaritu ifallampe bana kata Akbar. Ya, Allahu Akbar. Yang tadinya Allah Maha Besar, nakia nassabari nafallampe ibbana kata Akbar, mancaji bettuanna Allah adalah beberapa gendang. Ya, Allah adalah beduk. Itu asbab daripada memanjangkan ba'nya kata Akbar. Ya, jadi yang benar adalah Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ya, aja dipallampe Allahu Akbar. Karena saya pribadi pernah engka imam mappassempajang, mungkin karena dia ingin menghadirkan niat di dalam hati, mungkin karena was-was, napallampei hamessana lafaleng Allah wettunna takabbere ihram. Ya, dan itu secara ilmu fikih, ya, masolangi bettuanna, narekko masolangi bettuanna, de nessa takabbere ihramta. Ya. Kemudian dari sini juga dapat kita pahami, makkada iro takabbere waji'e, takabbere ihram emi. Iyanna mua takabbere e ri wettutta melo roko, ri wettutta melo suju, takabbere e wettutta moto pole ri sujutta, itu adalah takbir yang merupakan sunnah-sunnah salat. Jaji narekko to melo massempajakki na to melo roko, namo de ileppakenni lila Allahu Akbar, essa muto sempajatta nasaba magi tannia to roko iyaro. Ya, makkotoparo ri wettutta moto pole ri sujutta, namo de ileppakenni lila Allahu Akbar, essa mo sempajatta karena Allahu Akbar perpindahan dari sujud ke duduk atau sujud ke berdiri itu hanya masuk kategori takabbere sunnah mi. Iyaro waji'e hanya takbiratul ihram, takabbere mammulangi mi. Ya, jadi sini teman-teman lebih kengkeri masih Puang Allah Ta'ala. Ya, engka mufa nappi duaro, engka mufa 11. Ya, insyaallah karena kita dibatasi oleh waktu, insyaallah kita lanjutkan pada subuh berikutnya. Ya, jadi. Ya, jadi padami engkana, tante, padami engkana oroane makkunrai, imaki yarega makmungki, musti engka pasaddeng messu. Ya, sikurang-kuranna iparengkalingai daccolitta aga engkai naleppakeng lilata pole ri takabbere ihram e. Ya, jadi ukuran minimal Allahu Akbar. Jadi, de to nakke makkeda Allah, de to apa lo bono saddana Pak Ima. Yang penting engkana saddatta messu, sikira-kira nengkalinga daccolitta, maka iyarekkero essani. Ya, itu sudah sah. Jadi, mungkin itulah yang dapat kami sampaikan. Iya, silakan. Ya. Bettuanna ibolo-bolo oleh cuma cekke-cekke. Ikompres, iya, dia mana, ya, hal itu tidak membatalkan puasa dan tidak termasuk kemakruhan dalam puasa. Dia mana makerro, de to na kedosa ke puasa. Iya, ya, dia mana dosa ke puasa. Ya, agaro assisalanna. Ya. Ya, jadi agaro naseng alasanna na makkunrai de wedding mancaji imang. Wedding sa mancaji imang makkunraie, na iyakiya narekko pada-padanna to makkunrai. Ya. Na iyakiya narekko sibawa oroane, aturannya di dalam syariat mesti oroane mancaji imang. Ya, pada-padanna makkunrai, nulle engka misalnya benco koro, tette ero benco mancaji imang, nasaba oroane. Ya, jadi tetap laki-laki itu yang menjadi imam untuk sholat berjamaah apabila terdiri dari laki-laki dan perempuan. Jadi, indarul aku ki, lebih dan kurangnya kami mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.